オレンジ色。オレンジ。前いろいろ調べたんだけどなんだよやっぱりアプリセン、オレンジはアプリセンって言って、で色っていうの出てない。katalogda eflisson түсü. А, окшойбуз. Аплисе ренги. Аплисе рең. 紫、 Сөзүн рең. Şemehel. 緑、失礼します。お待たせしました。ラミントのカープです。 Yeşil. Yeşil. Çayro. 茶色、あ、そうだ、茶色。 차이로. Gröntus. 차이로. 차이로だっていう。 茶色커피랑 Ya cigeryan. 아, Cigeryan. 지게랑. うん、 지게랑. Cigeranın rengiyle bakacağım. ああ、ジゲラン、ジゲラン。Ciğer rengi. はい。 同じですね。ほとんどね。はい。